Governu ezonera Elvira Manat husi kargu nu'udar Sekretária Rejionál Finansas iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, tanba abandona servisu durante fulan tolu nia laran. Kuarta-feira ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Prezidente Autoridade RAEOA, hodi ezonera Sekretária Rejionál Finansas Públika RAEOA, Elvira Manat. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Rogério Tiago Lobato, kinta-feira ne'e esplika razaun governu ezonera Elvira Manat husi nia kargu, tanba nia ema faltoza fulan tolu ona abandona ninia servisu. Nia ezonera nia tanba nia faltoza, nia falta servisu durante besik fulan tolu, nia la mosu iha RAEOA, mosu iha RAEOA. Jadi, prontu, ne'e buat ida ke normál, kuandu ema la servisu, nia labele kontinua ezerse nia kargu. Agora, kona-ba ne'e atu foti sé, foti sé, ba kandidata nia fatin ne'e, ema halo ne'e virál, ne'e. Pois ne'e imi lalika fiar. Iha ema tenke ser feto, feto ba toka feto, i ha'u sei aprezenta naran sira-ne'e ba iha señór Primeiru-Ministru, i señór Primeiru-Ministru mak lori ba iha Konsellu Ministru. Mas naran sira be tau iha, por ezemplu, iha mídia halo virál, ne'e lia rosa. Exelénsia, kona-ba Não, que põe a ideia já, é para fasilitar uma decisão com o senhor Primeiro-Ministro e o senhor Conselho. Sin, Exelénsia. Mas tenke foti ema ida, loos de'it nia iha kapasidade. Ita halo eleisoens lejizlativas, sé mak manán, CNRT manán. Mezmu ke ha'u Fretilin, mas ha'u Fretilin ida ne'ebé servisu hamutuk ho maun boot sira. Pedidu ba ezonerasaun Elvira Manat ne'e, Prezidente RAEOA aprezenta ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Depois aprezenta iha reuniaun Konsellu Ministru hodi delibera no ezonera. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.